Iyyaka nasta'in. Subhanallah, ihdinas siratal mustaqim. Subhanallah, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Subhanallah, waladdallin. Amin. Hana subhanallah, subhanallah nyan. Allahu Akbar. Teungku, ureueng likot boh peue keuneuk peugah teuma ikot imum, ya imum ikot laju. Keu teungku, teungku imum, teungku. Mana buat kamu kita tahu teungku imum? Ka keuh? Bak teungku meunoe. Nyoe keuneuk mawoe biet-biet nyoe. Nyoe tok nyoe nyang na jeuet. Ulaén cit tan jeuet ukeue nyoe. Nyoe daripada malée rayeuk bah malée ubeut. Teungku meunoe, teungku, teungku keureuléng. Teuma maken peunoh lagée baréh. Ka dua boh baréh. Aduh, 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 bancara. Ai, ka nyan tingkatan lé seumayang. Bancara, bancara. Rot pintoe sampéng. Pintoe sampéng seumeujid, langsong deh, rot tibi-tibi lé. Ka. Di ureueng likot jamaah kan hana alternatif laén, teukui, teukui meunoe. Teukui, teukui. Subhana rabbiyal. Di ureueng seumayang di likot nyan kan lé lhèe goe subhana rabbiyal azimi. Tang 150 na ka. Subhana rabbiyal azimi. Nang di likot nyoe beupikeran ku, subhana rabbiyal azimi, gob biasa lhèe goe. Nyoe 150 goe ka gohlom teuk-teuk, gohlom nyoe, gohlom muda-muda. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi, subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Icukeh di ureueng sampéng. Pakon trép that. Bèk ka peugah haba teungoh seumayang. Ikheun ureueng sampéng, keupeue ka seuôt. Ikheun lé ureueng nyoe, keupeue ka seuôt. Ka tanyong keu bang keu seuôt. Kan, keupeue ka tanyong. Ai, ka, ka nyan, ka nyan teuba. Ka jikalon lé. Pakon nunggu imum trép that nyoe. Awaknyan tika kira bateue seumayang dua, ka tan lé nyoe, ka tan lé seumayang dua. Dia ka bateue seumayang dua. Keucil juga ulèe bacut. Ku imum hana lé, ku imum hana lé. Ku imum melarikan diri. Jadi dia tho seumayang tho imum hana. Nyoe neukalon kan cukôp meubalot, cukôp mawoe lagèe jadi malèe teuh. Maka jih bèk pura-pura jeuet keu teungku imum. Buka ulang bak bunoe lom. Teungku imum nyang tuha bunoe bak saboh seumeujid hana lôn peugah, karena menjaga kode etik jurnalistik. Bèk malèe daerah gob. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Peureté tuha-tuha. Nyoe meunyoe peureté tuha-tuha mi seumayang ka jeuet meuseujid dua uroe teuk ka jeuet taboh ban. Boh ban tulak watèe meugreb. Meugreb, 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 meugreb. Ting, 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 ting. Tho seumayang meugreb. Hai meunyoe dua lam seumeujid, seumeujid ubé raya. Mi, meunyoe seandai jih ureueng-ureueng lagak su geudong ikeue meuseujid bergetar imannya bagaimana? Miseue jih saat suboh, "As-salatu khairum minan naum." Mangat tadeungoe. Meunyoe bunoe, "As-salatu khairum minan naum." Ureueng teungoh teungeut, plup geunom lom. Meunyoe, "As-salatu khairum minan naum." Neubayangkan watèe suboh lagèe nyan, meutugot su leubeh banyak lagak su. Ibeudôh bulèe teuh ka nyoe mi. Nyoe kan? Ibeudôh bulèe, nyang na bulèe. Nyang hana bulèe peue ibeudôh. Hai bulèe kok. Hadirin ma'asyiral muslimin, pajan si ramé ureueng seumeujid? Pengumuman, pengumuman. Uroe nyoe di seumeujid meuseue. Uroe nyoe di seumeujid geutanyoe na pengajian, keunoe neujak laju bagah teungku karab trok. Tanyong bak ngon. Hai, peue pengumuman? Hana tateupeue lo, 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 sumi. Peue han lo, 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 beuet. Meunyoe beuet hana jeulaih, meubacut hana jeulaih beuet. Singoh pengumuman lom. Tes. Pengumuman, pengumuman. Diharapkan kepada warga gampông Meubandum, neujak laju keunoe bagah-bagah u meuseujid, karena di seumeujid uroe nyoe na tabagi-bagi kompor gah dan tabagi péng 200 ribèe lam amplop. Apabila siteungoh jeuem hana troh keunoe, maka tabong gah dan amplop akan berpindah tangan. Nyan teungoh geutoh ék. Teungoh geutoh ék lam WC, deuh geudeungoe. Pura. Kompor gah, nyan ék-ék nyang teumirah, peuék luwoe, oh, meulasah keudeh ék-ék lam punggong. Kompor gah, ék kompor gah, peue kompor gah ék lam punggong. Nyan apabila na sesuatu nyang keuntungan di masjid. Nyoe neukalon, nyoe ban contoh ka ureuëng geutanyoe, cukup beu-o bak jak u seumeujid. Nyoe cinta. Woe keupada keuimanan. Tauko teuk uroe nyoe, padub na seumeujid atawa meulasah ubé noe, ci bileueng baréh watée seupôt padub na ureuëng jak. Adam sangkira dub noe ureuëng jak nyoe panitia, Pak Geuchik payah peurayeuk lom meulasah. Teuma bak hana. Alah, Teungku Haji sibuk, Teungku Haji. Pura sibuk. Sibuk Teungku Haji di rumoh. Pura sibuk. Sibuk ngon aneuk miet Teungku Haji. Pajan si hana sibuk? Bah rayeuk aneuk miet bacut Teungku Haji. Oh, meunan. Oh, nyoe ka teungoh tabi nen aneuk miet Teungku Haji. Bah rayeuk bacut, bang ka rayeuk bacut. Ka jeuet tajak meulasah. Galom rayeuk nyan, ka na laén. Dan nyang pakat, ka na laén Teungku Haji. Pajan cit, watée hana lé, pajan hana lé, maté droeneuh. Kon nyoe Teungku Haji, ureuëng nyan mantong ubit, nyoe ka ubit lom. At-at. Hadirin ma'asyiral muslimin yang berbahagia, ka. Yang pertama, ureuëng-ureuëng cinta kepada Rasulullah, ureuëng-ureuëng akan berselawat terus kepada Nabi. Yang kedua, ureuëng yang cinta kepada Rasulullah, orang itu akan banyak membaca sejarah tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Boh ka. Nyoe kon lagée sejarah apa lahu peugah bunoe, apa lahu keuneuk peugah sejarah kehidupan Nabi, lahé Nabi 12 Rabiul Awal, meuninggai Nabi 12 Rabiul Awal, ka habéh sejarah. Nyoe lagée nyan cerita ilong pih ka jeuet lôn woe. Cuma kon lagée nyan cerita malam nyoe, lôn peugah bacut sejarah lahé Nabi. Lahé Nabi bak tanggai 12 Rabiul A. Nyan. Geukheun, 12 hari Rabiul Awai, lahé janjongan Nabi mulia, nibak Aminah hinan lahiran, karonya Tuhan Azza wa Jalla, lahé Muhammad di kota Mekah, ayah Abdullah, Aminah bunda, ka nibak thon fil, yakni thon gajah, masa Abraha jijak prang kuta, jikeu meunghanco Ka'bah Baitullah ngon keundak Allah, dan sapeue baya sicém ababil jikeupong gajah, banmandum gajah jiwoe lam rimba. 12 Rabiul Awal, uroe lahé Nabi Muhammad. Cuman meunoe pertanyaan. Boh ka Teungku Haji, keupeue teuntara Abraha jikeupong Ka'bah sehingga ingin diruntuhkan Ka'bah Baitullah? Keupeue? Peue peureulée? Hadirin, kaum muslimin dan muslimat, ternyata Raja Abraha sudah mendirikan sebuah gereja yang sangat besar di Arab. Tujuannya, apabila Ka'bah Baitullah nyoe anco, ureuëng-ureuëng nyang seumayang membaliklah kiblat ke arah gereja yang didirikan di Son'a. Hana jadi. Gereja nyan meugah, meugah that-that Teungku. Meugah that-that mi. Dari mutiara, dari keramik, keramik yang mahal sekali harganya. Tapi bak watée nyan Allah Ta'ala tidak mengizinkan, maka Allah melegendakan dalam Al-Quran, "Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaidahum fi tadlil, wa arsala 'alaihim thairan ababil tarmihim bihijaratin min sijil, faja'alahum ka'asfim ma'kul." Mi, beurangkapat teumpat neukalon. Sejarah ribuan tahun sudah membuktikan bahwa yang namanya rumah Allah sulit untuk dihancurkan. Yang namanya rumah Allah sulit untuk dihancurkan. Masjid rumah Allah. Maka jih bèk beu-o-beu-o neujak u masjid. Karena ureuëng-ureuëng nyang jak u seumeujid lah eunteuk óh uroe Yaumil Qiyamah dalam padang mahsyar, meuseujid nyan akan dipo di ateueh geutanyoe. Bam dipo. Ureuëng-ureuëng nyang teungoh jak meurangkak bak titi Siratal Mustaqim, meuseujid akan jipo. Meuseujid akan jipo nyan geutanyoe ureuëng-ureuëng nyang peureunah peugét seumeujid lam donya, ureuëng-ureuëng nyang peureunah seumayang lam meuseujid nyan lam donya, deungon teukeudi Allah gaki geutanyoe geugrak taék lam seumeujid nyan, lalu meuninggalkan semua jamaah-jamaah mahsyar takalon u yuem. Na teungoh jak bak titi, na nyang rhot lam nuraka, seumeujid meulayang sampai lam syeuruga. Sampai lam syeuruga. Nyan kheueh geutanyong lé malaikat, "Hai, peubuet bagah that, peue amal gata?" "Kamoe lam donya ahli masjid. Kamoe lam donya tukang peugét meuseujid." "Na meurumpok nuraka?" "Hana." "Na meurumpok titi Siratal Mustaqim?" "Hana." Ureuëng-ureuëng nyang na tamong seumeujid, nyan ureuëng nyan akan tamong syeuruga leubeh cepat. Ingat, maka seumeujid hana peureunah geuruntoh lé Allah Subhanahu wa Taala. Maka ketika tentara Abrahah ingin diruntuhkan Ka'bah Baitullah, apa yang terjadi? Semua gajah-gajah itu kembali dan lari ke hutan. Di saat gajah diserang Ka'bah Baitullah, diserang. Lalu gajah jijungkat gaki, jijungkat gaki u likot. Jiklik gajah, jungkat lé, jiklik, jungkat lé, jiklik. Peue su? Peue su? Peue su? Tulông hai, peue su gajah? Nyan tulông lagée su gajah. Jijungkat gaki karena han item. Itanyong lé tentara Abrahah, "Kenapa kamu tidak mau menghancurkan Ka'bah Baitullah?" "Maaf, Tuan. Saya tidak ada perintah Ka'bah Baitullah aku hancurkan. Hana perintah Allah." Cuman bak geutanyoe na, Teungku Haji, meuseujid nyang seulamat? Ada. Kapan? Sewaktu tsunami. Watée tsunami meuseujid seulamat, beutôi? Di Lampuuk meuseujid seulamat, na neukalon? Nyan bukti keukuasaan Allah. Masajidallah. Masjid rumoh Allah. Pat lom, Teungku Haji? Na peureunah neudeungoe kata-kata Geudong, gampông Geudong Pasé? Na peureunah neudeungoe kuburan Malikus Saleh? Peureunah neudeungoe kuburan Malikus Saleh? Di sampéng kuburan Malikus Saleh na saboh masjid. Ketika masjid nyan igulong ie tsunami, masjid nyan seulamat. Soe nyang seulamat lom, Teungku Haji, lam masjid nyan? Kaméng. Rupa jih kaméng roh itamong lam masjid. Sedangkan ie dua kali batang pohon kelapa. Meuseujid nyan seulamat, ikoh ie di inan. Kaméng, abéh tsunami kok na kaméng udeb? Abéh tsunami, na kaméng ngon leumo nyang udeb. Leumo-leumo nyang hana roh tamong seumeujid, cat aki u langét maté. Oh, teupat aki u langét maté, kumbong. Tapi nyang tamong lam seumeujid seulamat. Neukalon, kaméng itamong lam seumeujid seulamat, pula ureuëng. Teuma talo tanyong kaméng. Kaméng iteupeue tamong seumeujid, seulamat. Ureuëng geuplueng dari seumeujid, maté. Geuteumé rasa ie tsunami. Is that game over? Kaméng neueu iteupeue tamong seumeujid. Pakon ureuëng jinoe hana iteupeue lé tamong seumeujid? Teuma hana kupeugah ilong, soe gét kaméng ngon geutanyoe? Soe gét kaméng ngon geutanyoe? Droeneuh peugah, kon lôn peugah. Na teumé woe teukeumong tu. Nyan. Jadi masjid adalah rumah Allah. Maka sejarah bak watée nyan, Abdul Muttalib, nek Rasulullah sallallahu alaihi wasallam geuplueng, geukheun, "Hai, ho teumandum syedara-syedara lôn kaum Quraisy, plueng, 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 plueng!" Itanyong lé ureuëng laén, "Hai Abdul Muttalib, keupeue taplueng?" "Selamatkan, selamat, selamatkan dirimu, selamatkan dirimu. Mé unta, mé kaméng, mé kibah, peuplueng blah di gunong." "Hai Abdul Muttalib, keupeue taplueng geutanyoe, Baitullah jih keubai seurang?" "Hai saudara-saudaraku," geudong beureutoh, "saudara-saudaraku semua, Baitullah itu rumah Allah, sementara kambing dan onta ini milik kita. Bawa lari semua ke gunung." Watée nyan Abdul Muttalib, keupala suku, jideungoe haba, plueng mandum-mandum, maka jih kaméng dan unta seulamat, rumoh Baitullah, Allah nyang meuseulamat. Jadi bék macam-macam ngon masjid. Memang seumeujid nyang beutôi-beutôi rumoh Allah. Walaupun geutanyoe kalon, Yang sangat menyedihkan, di Saré peue peugét bak meuseujid? Peue peugét? Peue peugét bak rumoh Allah, mi? Nyoe sangat mencoreng, mencoreng muka syariat Islam. Mencoreng adang wajah ini. Tapi seumeujid ada yang melaksanakan mesum. Beutôi? Beutôi? Nyoe peue kah? Mana keimanan geutanyoe manusia? Nyoe mi sebagai introspeksi kepada geutanyoe. Bagaimana menjaga syariat Islam di gampông geutanyoe? Neu syariat Islam nyoe makin uroe makin, ya Allah. Hana pat peugah haba lé nyoe. Seumeujid hana lé jeuet keu teumpat nyang beureukat. Bak seumeujid ipeugét nyan. Masya Allah. Ureuëng hana meuhargai lé agama. Tapeugah uroe nyoe syariat Islam di Aceh. Soe nyang jaga meunyoe kon droe teujaga soe lom? Hana laén. Hana laén. Maka jih hadirin ma'asyiral muslimin, sejarah Nabi bak malam nyoe taulang keumbali. Nyoe ban sejarah geujaga masjid jameun. Dan patong-patong runtoh mandum deungon keulahiran Rasulullah, runtoh patong-patong. Putra teuma Rasulullah, Rasulullah nyan adalah merupakan rahmatan lil ala. Nyang keulhèe, mengingat bahwa Rasulullah itu rahmatan lil alamin. Keuban rahmatan lil alamin Rasulullah, Teungku Haji, deungon lahé Rasulullah tertumpahlah mandum kafé-kafé nyang na di Meukah bak watèe nyan. Patong-patong nyang ai seumbah Abrahah, nyang diseumbah lam Baitullah, patong beurhala mandum-mandum nyan anco mandum-mandum. Apui-apui, lilén-lilén, lampu-lampu yang sudah ratusan tahun di sana bersinar, tapi dengan kejadian lahirnya Rasulullah, malam itu padam dengan sendirinya. Inilah hikmahnya lahirnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyan ban mukjizat Nabi Muhammad. Mandum-mandum patong runtoh keudroe, apui maté keudroe, nyan ban hikmah lahé Nabi Muhammad. Rahmatan lil alamin. Alheuh nyan peue lom Teungku Haji Nabi. Nabi mukjizat Nabi Muhammad ubena awan watèe geujak ipayongi Nabi. Kemudian, Nabi watèe nyan geumé lé Halimatus Sa'diyah watèe ubeuet geuh, watèe menyusui nyan, Halimatus Sa'diyah geujak, watèe phon geujak geucok Nabi kayèe mandum maté bak jalan watèe geuhnyan jak. Tapi ketika Halimatus Sa'diyah woe, kayèe-kayèe nyan mandum udép keumbali, udép, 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 udép keumbali. Udép dan seugar bak kayèe nyang geulalui oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyan Nabi Muhammad. Rupanya kerasulan Rasulullah sejak awal ka jithèe, sejak awal ka na tanda-tanda. Sehingga bak umu Rasulullah 12 thon ketika neneknya mengajak berdagang ke negeri Syam, tiba-tiba Rasulullah dicegat di tengah jalan oleh yang bernama Pendeta Rahib Bahira. Ketika trok bak tengah jalan, "Stop!" Pendeta sedang mengadakan sweeping dan razia. Dirazia sidroe-droe, dirazia sidroe-droe. Rupa jih di dalam kitab Injil yang dibaca oleh Pendeta Rahib Bahira, pada masa ini telah lahir seorang manusia yang bernama Ahmad, itu bakal menjadi seorang rasul akhir zaman. Tapi di mana dia? Sudah berhari-hari, sudah berbulan-bulan Pendeta Rahib Bahira mencari anak ini. Kemudian cari-cari, di-sweeping lah, sampailah kepada iring-iringan kelompok daripada Abdul Muttalib yang sedang berdagang ke negeri Syam, membawa kambing dan unta pada saat itu. Ketika di-stop oleh Rahib Bahira, "Stop! Periksa sidroe-droe tamong." Ketika diperiksa terakhir kali, Nabi Muhammad ubeuet, ditanyong, "Ini anak siapa?" "Ini cucu saya." Jikalon dari ateueh yub, dari yub batu. "Saudara bernama Abdul Muttalib, ayah Abdul Muttalib, tolong anak ini bawa pulang." "Kenapa saya harus bawa pulang anak ini?" "Dengar, anak ini bakalan menjadi seorang manusia yang luar biasa. Di dalam kitab Injil saya sudah membaca," nyan keu Rahib Bahira. "Anak ini bakalan menjadi seorang pemimpin manusia. Namanya Ahmad. Tanda-tandanya sudah terlihat, wajahnya bersinar. Segera bawa pulang anak ini, supaya anak ini tidak dibunuh di tengah jalan." Nyan pendeta uroe jih. Pendeta uroe jih na gét akai. Keu lagèe pendeta jinoe. Hadirin ma'asyiral muslimin, cok Muhammad puwoe lé Abdul Muthalib, geupuwoe. Geupuwoe. Geupuwoe dari hinan, watée nyan hana geumé-mé lé Nabi Muhammad karena menjaga. Nabi Muhammad ternyata selamat daripada incaran-incaran kaum kafir Quraisy pada waktu itu ingin dibunuh. Sehingga pun ketika Nabi Muhammad rayeuk mantong diincar lé Abu Jahal dan Abu Lahab sendiri untuk membunuh Nabi Muhammad. Tapi Nabi Muhammad tidak pernah diizinkan oleh Allah Subhanahu wa Taala untuk dibunuh. Banyak perang. Banyak perang kejadian masa Rasulullah. Ada 1.000 lawan 10.000, tapi malaikat yang mendampingi semua. Geutanyoe bak uroe nyoe tameuprang sidroe ngon sidroe kadang maté, atau 100 droe geutanyoe 10 droe lawan, maté geutanyoe. Pakon? Allah tidak bersama kita. Illa ma'ana, Allah tidak bersama kita. Oh, watée Rasulullah geumusom lam Gua Hira, na teuingat neuh? Watée geuplueng Abu Bakar jikab lé uleue, na teuingat neuh? Geukheun lé Abdullah, lé Rasulullah, "Jangan khawatir Abu Bakar, illa ma'ana, Allah bersama kita." Nyoe keuh peureulée nyoe mi, iman lam dada geutanyoe mantap, ureuëng takheun geutanyoe mujarab. Jinoe na lom, pane. Uroe jih mi, ketika geutanyoe tameuiman kepada Allah, ketika tameuiman kepada Rasul, kata-kata yang taucapkan nyan berkah mi. Bismillahirrahmanirrahim. Ureuëng jameun geujak ateueh ié. Lewat. Bismillahirrahmanirrahim. Geutanyoe bak jok, meuapui, hu apui. Jinoe pat lom. Bismillahirrahmanirrahim. Jinoe takheun, talewat ateueh ié. Pum, nom. 3 minggu baru teumé manyét. Uroe jih mi na saboh rumoh lôn cerita, lôn cerita. Na sidroe ureuëng lam rumoh teungoh geuboh breueh. Geukheun lé lakoe geuh. Ureuëng nyan hana pernah geukheun bismillah. "Hai dek, takheun bismillah." "Pakon, Bang?" "Beurangkapeue buet takheun bismillah, meunyoe hana takheun bismillah hana beureukat." "Oh, meunan, Bang, nyoe." "Ah, takheun bismillah." Ka kheun bismillah nyan. Boh breueh kheun bismillahirrahmanirrahim. Inoe na meukheun bismillah watée boh breueh? Bismillah. Geucok ija geurhah, bismillah. Geucok ié geuidang keu lakoe, bismillah. "Dek, tarhah bajée lôn." "Bismillah jeuet, Bang." "Dek, tageusok bajée eunteuk, Bang." "Bismillah jeuet, Bang." "Dek, jak ta éh." "Bismillah göt, Bang." Bismillah mandum-mandum. Geukheun, "Hai, bék bismillah rata teumpat, bak peunteng-peunteng mantong bismillah." Ka hana kheun lé teungoh. Sapat tan kheun lé bismillah. Hana kheun bismillah lé. Geuteugor lom lakoe geuh, "Hai, ka kheun bismillah. Teuma abang peugah hana kheun." "Kan ka kheun, tapi bak peunteng-peunteng mantong." "Hana lôn tupat, Bang, bak peunteng, mandum peunteng bagi lôn." Ka kheueh lagée galak kah. Kheun teuk bismillahirrahmanirrahim. Teumampoh bismillah. Na ureuëng jak lakée peunyampoh, "Kak, neubi peunyampoh siat." "Bismillah göt." "Kak, nyoe pat peunyampoh pulang." "Bismillah jeuet, bismillah peuduek hinan." Tiga trok Pak Camat u rumoh. "Dek, tapeugöt ié keu Pak Camat." "Bismillah jeuet, Bang." Idang ié keu Camat. "Bismillah, Pak Camat jieb." "Bismillah, Pak Camat, bék malée-malée." "Bismillah, Pak Camat, pajoh peue nyang galak." Idakoi, "Alah, hai burung kuku, peue lagée nyan keu Camat ka tamalée keu peurumoh bangai, goblok." Keuban cara ikei lagée nyoe peurumoh, meunyoe hana maté napa kutanom inoe aju. Keusal i, kareuna peurumoh goblok banget. Ka keuh lé nyan teuma. Hana cara tapeugah bék tabi kheun, hai kheun. Tadi kheun numpu. Nyoe keu peurumoh nyoe hana apa-apa keu. Ka keuh, "Dek, bismillah na pat lôn, Bang." "At lôn, lôn jak ilée siat keunoe u glé, lôn neuk jak mita barang beuh." "Bismillah göt, Bang." Icok umpang. Icok umpang, jak aju u glé watée cot keudeh. Yue na umpung geumeuta. Nan teri umpung geumeuta tu. Umpung geumeuta lagée tanoh meunan. Icok aju, icong bak jok, pluk, itarok umpung geumeuta ngon umpang. Ibon laju. Ibon. Nyoe keuh ngon nyoe ubat. Bah pati punah ramah keudeh. Is dead keudeh. Meuju guduk, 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 po rumoh. Ketika po rumoh, bum, itumpong bak pintoe. "Ho teuh, Dek?" "Bismillah na lôn pat, Bang." "Nyoe pat na harta peuninggalan. Bék tabuka-buka. Kira-kira watée leupah lôn untuk keudeh, meuteungoh jeuem, tabuka. Meuhan nyoe kacau that meunyoe tabuka jinoe. Padahai yue takot ikab peurumoh nyoe maté keu jih." "Bismillah jeuet, Bang." Teutap bismillah jih. Ka keuh, duek. Ideungoe haba lakoe, karena peurumoh nyang taat ideungoe haba lakoe. Kon lagée peurumoh jinoe, peurumoh hana taat lagée nyan leubah lakoe lagée nyan jak tu. Nyoe peurumoh nyang taat jameun beda mi. Nyoe ureuëng inoe kon taat mandum mi kan. Meukeudée hana teubiet droe hana lakoe. Nuk pati. Ka kon nyan teuma. Iteungoh jeuem ibuka. Keutika jibuka mi, Teungku, apa yang terjadi? Ban jibuka taloe, ternyata deungon teukeudi Allah, ban saboh umpang nyan beurubah menjadi kuning emas. Jeuet keu méuh ban saboh umpang. Nyoe keuh takdir Allah terhadap ureuëng-ureuëng nyang yakin bak agama Allah. Cuma bismillah sagai. Bismillah sagai kheun. Bismillah jeuet, bismillah göt. Iman-iman syahadat jih. Ternyata méuh. Kemudian na keuh meulhée jeuem, kemudian jiwoe teuh. Jiwoe lakoe. Ketika jiwoe lakoe, oh, ka ureuëng-ureuëng nyan ka meuninggai pu. Ka wabah pu hana pu. Pintoe mantong teuhah. Cungok-cungok ureuëng, mantong keu udeb. Assalamualaikum. Bismillah, waalaikumsalam. Bismillah ka abang woe. Apa lé? Ka peureulée maté je hana maté-maté ko. Bismillah abang peukeujot-keujot adék, ya. Ka makin bingong je hana meurasa peukeujot. Bismillah abang peugét surprise keu adék. Putra surprise nyan. Bismillah abang puwoe méuh. Bismillah hana abang peugah-peugah bak adék. Bismillah adék kaget bener. Hana itu peugah. Oh, iya, iya. Nyan memang hadiah keu gata, adék. Bismillah, cukôp gét akai abang nyoe. Nyan keuh, nyan karena memang gata taat nyan. Maka jih abang puwoe méuh. Ha, bah. Bismillah kok gét akai abang nyoe nak puwoe méuh saboh umpang keu adék. Bismillah kok kaya geutanyoe abang. Nyoe keuh hadiah keu gata. Akhé buet peurumoh nyan hana jadi hijri. Peurumoh bismillah. Nyan karena yakin. Oh, meunyoe meunan Teungku Haji lôn, singoh pakheun bismillah lagée nyan. Han jeuet lé. Hana yakin dum na droeneuh. Karena droen kan nyoe bismillah Teungku Haji. Bismillah dengan harap beuna méuh dari lakoe. Kon méuh bang geupo, ék bandum. Bang geupo ka kuneng-kuneng peue. Saban lagée cerita ureuëng Teungku Imum bak rumoh, bak i gampông lôn. Jadi Teungku Imum geukheun sama-sama tuha, geujeuet han jeuet duek sama-sama tuha lé rumoh nyang keu nyan. Jadi geukheun lé peurumoh geuh, "Nyoe uroe mak meugang abu hana nak mita angkot sie." Hai peue tamita angkot sie soe pajoh. Hai kadang deuk soe troh-troh aneuk-aneuk miet keunoe rumoh, tatagun bacut. Ka geujak teuk poh 6 beungoh. Teungku Imum awai, peureulée tuha-tuha lagée rumoh, ka abéh geupeukawen aneuk mandum. Ya? Jak teuk. Rupa jih bak geujak nyan, bak woe, woe mata reuneum. Rupa jih, uroe jih masa konflik. Masa konflik ureuëng ka hana jeuet teubiet u luwa. Meudeh toh ék lam keureutah. Di ureuëng toh ék lam keureutah pih hana keubah rumoh, meudeh halilu. Pak keunoe, pah ateueh bidang tangen Teungku Imum. Anu, krek, krek, krek. Hana geu-eu kan? Hana geu-eu Teungku Imum ka. Oh, aju. Mana dua boh punjot? Saboh punjot asam, saboh punjot asam ti. Tah tu. Oh, aju keudeh. Oh, seperti ureuëng tuha. Akhé trok keudeh u rumoh. Lheueh geupeuduek sie-sie nan, asam-asam inan, gobnyan geujak u mon. Biasa ureuëng tuha geujak u mon, ka peugléh aki-aki. Geukheun lé nèk, "Ban di abu, keupeue le-le that geubloe asam? Kok dua boh, dua boh plastik teuka geubloe asam. Sayang teuh nyoe hana tapeuseuuem nyoe saboh." Geupeuduek teuh minyeuk u dapu. Cring. Duek minyeuk. Pah meucok asam nyang hadiah gob. Kon asam nyang geubloe, asam hadiah gob. Keukoh plastik. Pring. Cring. Lam minyeuk. Uma laén that geubri asam nyoe. Sang asam ka treb nyoe. Ubé that-that. Cring. Abéh batok ureuëng saboh gampông. Peue han batok ék keu peutasak. Jadi geukheun trok lakoe, "Hai, Abui! Keupeue le that neubloe asam, asam hana gak soe peungeut neuh? Nyoe ka itôb keudè nyang banyak bloe asam droeneuh, peungeut nyoe." "Pat? Nyoe hana saboh saya geubloe asam. Meunyoe pane si bak sidang Honda, bak sidang tangen." "Oh, ho, mana kutupat?" "Nan droe bloe?" "Hana." Bunoe bak teungoh jalan na su, puk meunan su. Oh, peue jih nyan? Oh, ék. Kan kalon? Nyoe karena ureuëng tuha nyang salah paham, mang nyan hanjeuet keumeuh, teutap ék jih. Nah, hanjeuet boh nanti jadi ék, mana jeuet. Jadi, nyang lôn peugah peue? Meunyoe sama-sama tuha, adak na aneuk, tapuwoe aneuk meusidroe. Kemudian meunyoe na aneuk mantong, meunyoe na mak nyang tuha, béklah tabiarkan mak ngon tuha ngon ayah tuha. Hana deuh lé mata watée galon, apui hana deuh. Watée keudeh keunoe ka keudeh. Lagée hideh nyang tutôp rumoh-rumoh. Pat gara-gara keudeh kompor, ka kompor teubintéh laju. Duh, ka maté pih jih. Droe-droe keunan maté. Hadirin ma'asyiral muslimin, riwang bak that. Ka, akhlakul karimah. Itanyong lé sahabat bak Aisyah, "Aisyah, bagaimana akhlak Rasulullah itu?" Geukheun Aisyah, "Akhlak Rasulullah seperti Quran berjalan." Nah, akhlak Rasulullah keuban seperti Quran berjalan. "Liutammima makarimal akhlak." Rasulullah akhlaknya lagée Quran berjalan dan diutuskan Rasulullah u muka bumoe untuk memperbaiki akhlak. Jadi tujuan akhé tapeugah uroe nyoe muwoe keupada geutanyoe mandum keu akhlak. Berzina ateueh masjid na akhlak? Hana. Narkoba na akhlak? Hana. Korupsi na akhlak? Hana. Nabi na pernah korupsi? Nabi ketika geupeubloe kaméng geupeugah, "Kaméng nyoe yum 70 ribée. Yum 70 ribée pangkai, lôn peubloe 80, na raba lôn 10 ribée." Meunan geukheun laju. Geutanyoe na uroe nyoe? Hana akhlakul karimah, akhlak nyang mulia. Akhlak Nabi ngon soe? Ngon binatang göt akai geuh. Lalat nyamok pih hantom roh nibak tuboh nyang mulia, neutoh iék tan beukasan keuleubihan di Maulana. Watée neuduek lam kawan le manyang baho di Maulana. Ék hana beukas, lalat, nyamok hai dong bak Rasulullah. Nyan ban göt akai Rasulullah. Kemudian Rasulullah pernah bak saboh uroe geuwoe seumayang, geuwoe dakwah, geuwoe ceuramah, poh 3 malam keutok pintoe. "Assalamualaikum, assalamualaikum." Aisyah teungeut hana jaga. Peue na Rasulullah geudor-geudor pintoe bangkat geutok. "Assalamualaikum, assalamualaikum." Hana jaga. Rasulullah geucok surban geuéh keu pintoe. Meunyoe lakoe geutanyoe item. Item lakoe tanyoe. "Assalamualaikum. Hai Barenita, ka buka pintoe. Hai ma, keuteungoh hana buka pintoe, kutot rumoh-rumoh." Bèk tapeugah. Nyak game tu di dalam. Lagèe udeueng. Lakoe geutanyoe, padahai woe main bola, woe nonton bola. Nonton bola poh 3 malam. Pintoe hana jaga, rumoh lagèe tu. Rasulullah geuéh, geucok surban, geuéh yue keu rumoh. Ketika geuéh keu rumoh, watèe beungoh, geubuka pintoe lé Aisyah. Krak. Watèe geubuka pintoe lé Aisyah, Rasulullah geubeudôh galakèe, "Mak Aisyah, Aisyah, tapeumeu'ah dosa lôn beuh. Tapeumeu'ah keusalahan lôn. Meuklam lôn woe teulat, hana jaga gata lôn pugoe. Tapeumeu'ah." Rasulullah nyang lakèe. Nyang lakèe meu'ah. Lakoe droeneuh item meunan. Peumeu'ah mai lôn teulat lôn woe. Pane na bandum. Nyoe pat keu burung tujoh. Thum keunong. Keudeh tigli tu. Lakoe tanyoe, Rasulullah hana. Dum na göt akai Rasulullah. Rasulullah geutem cok bajèe keudroe geuh. Rasulullah geutem bôi bantai keudroe geuh. Rasulullah geutem cok ija kaso keudroe geuh. Lakoe droeneuh item. Lakoe droeneuh item. Na lakoe item. Meunyoe na nyang geutem nyan patéh lôn, meunyoe galom meulinggai bèk tanom. Na rencana tanom lakoe-lakoe udeb-udeb. Maka jih Rasulullah lam keuluwarga nyan cukup göt mi. Hana pernah karu, hana pernah takalon igoe po. Hana pernah takalon pingan dipo, hana pernah takalon kanot dipo, beulangong dipo. Hana Rasulullah. Kok lagèe geutanyoe dua uroe sagai göt, watèe ban-ban bulan madu. Watèe ka bulan racun hana göt lé. Ai madu dan racun. Watèe ka tuha hana göt lé, watèe muda. Deungon, "Sayang, hati-hati sayang ya." Meusireuk bacut aja, "Hati-hati sayang, bèk reubah, adék lecet," enteuk. Tapi maka tuha bacut, asèe beuikab keudeh. Nyang keujeuet sigoe-goe takalon, lôn peurati. Watèe ka tuha-tuha meukawen, taneuk mat hinoe. Tajak ngon Honda, taneuk mat hinoe. Taneuk mat bak keuieng, mi neuk mat bak keuieng. Agak ke, na suah ka mat keudeh, hai teupeu sikah lakoe kèe. Suah bak keuieng keudeh. Tapi meunyoe mantong muda-muda, jeuet meunoe teuma, jeuet meunoe bak teuma. Jeuet deh. Umi yuk bacut teuk deh. Nama? Umi yuk bacut teuk. Keunong kamet, hana peue-peue, hana peue. Nyan meunyoe mantong meucewek. Taeu teuk ureueng meucewek romantis meunoe hidup. Pulom Honda jinoe meudeh meujungkat. Su lie honda meunyungkat, su lie awak likot meunyungkat. Watèe teubiet keuneupot mandua sab teubiet. Ya. Nyang keujeuet na ureueng kheun lagu, "Jalan berlumpur, disiram hujan, hatiku hancur, hancur, hancur karena abang. Hatiku hancur karena abang, abang nan curang, 'oh neuba honda bèk tajam-tajam. Abang nan curang, 'oh neuba honda dada lôn goyang." Keuban han goyang teuma geurhem pat nyang meurumpok, cek, krak lé geurhem. Cek, krak lé geurhem. 3 minggu geurayong-rayong surée éh nyan ka keumong rueng keu nyan. Nyoe keu lah. Oh, hana teuka jih, jak kalon. Jak kalon di Sigli, di Panté, jak kalon u Lhoknga, nyoe rata-rata. Teupeue aneuk, aneuk geutanyoe. Nyoe lagèe nyoe keujadian. Adapun nyang ka tuha na lé meunoe duek. Ah, tuha meunoe duek peureuseh takalon mimi ngon ayah nyang ka tuha nyan peureuseh lagèe ureueng mè padé u keudè. Meunoe. Di gampông lôn na pernah peurumoh dijôh bak jalan. Dijôh bak jalan. Geujak bak khauri, geutanyong, "Hai, ha, ngon soe jak?" "Dua lôn, ngon soe?" "Ngon ma aneuk miet." "Pat tah ma aneuk miet?" Geungieng u yup. Hana lé ka dijôh bak jalan. Hai meunoe taduek keumahan tijôh, meumat bak peusoe. Tamat bak kieng han jeuet lé. Meunyoe uroe jéh jeuet meunoe. Nyoe hana. Maka jih Rasulullah, Aisyah, Fatimah, 'oh watèe woe lakoe, geucok ie, geurah gaki lakoe, keumudian geucok ôk, geusampôh gaki lakoe. Na lagèe nyan tanyoe-tanyoe? Jinoe? Pane. Tatem sampôh gaki lakoe lom, nak tamong syeuruga. Syurga berada di bawah telapak kaki suami. Na si ureueng jinoe geutanyoe lakoe-lakoe tanyoe kham lé peuduek siuroe lhèe goe keudong tapak. Ah, na peue-peue syurga Teungku Haji. Maté teuka syurga. Ya. Tapi hana lé jinoe mi nyang tem sampôh ôk ngon gaki ngon ôk hana lé. Hana lé. Lagèe Fatimah hana lé. Keuban tasampôh Teungku Haji lakoe kèe geuwoe lam neuheun lam bangka. Neurah. Teungku Haji, ôk di-rebonding Teungku Haji meuhai Teungku Haji. Baleuh smackdown, smoothing. Keuban smackdown ôk roh. Smoothing, smoothing, di-rebonding, Ayu Ting Ting, kan? Teungku Haji, kuto. Alnya hana lom asie ôk etno mi, keuban tasampôh gaki lakoe pih, usuk, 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 usuk. Peureuseh lagèe meuruwa tamong teuk mumpung. Meunoe. Ôk etno lagèe ôk Upin. Teuingat ni Upin Ipin, ayam goreng. Lagèe nyan jinoe. Hai Teungku Haji keuban lam jinoe. Nyang keujeuet, pajan tamong syeuruga geutanyoe. Fatimah tamong syeuruga, Aisyah tamong syeuruga. Takzim keu lakoe. Lakoe 'oh woe com kiri kanan. Com kiri kanan. Bèk watèe gohlom jeuet keu lakoe com teupluek cèt-cèt. Watèe ka jeuet keu lakoe hana lé com. Hai, dah com lakoe kèe Teungku Haji bèe manyét. Watèe-watèe uroe jéh meucewek hana bèe manyét. Lam lampôh pisang gom, bak jambo Teungku Imum. Kai peudrop uroe jéh. Jinoe karu lom. Droeneuh, hebat that droeneuh. Jinoe tayue bloe TV mantong hana ngon bloe neueu lagèe aneuk keuchik jéh. Bloe TV, TV. Hai mai tasaba, hai lôn gohlom na péng. Bangai sidroe goblok. Meunyoe goblok kèe keupeue teutem ngon kèe. Nyang keuneuk peukeunong ku. Adak meuhana kèe tem ngon droe peunoh soe tem. Ikah pih meunan. Nyang karu keu aneuk miet. Adak meuhana kèe meukawen, hana soe meukawen keuh. Maté paja. Hai, hai, adak meukon droeneuh, adak meukon droeneuh kuteumé na. Ka kuteumé geuchik pansion. Keupeue lom geuchik ka pansion? Meugaji tan lé. Jadi meudawa-meudawa lagèe nyan hanjeuet keu iktibar lam rumoh ngon aneuk. Hadirin ma'asyiral muslimin yang berbahagia, lôn peugah bak uroe nyoe. Yang pertama, geutanyoe cinta kepada Rasulullah, meneladani, mengikuti selawat-selawat kepada Rasulullah. Beutatem seulaweuet, karena ureueng meuseulaweuet kepada Rasulullah, yang pertama geubri syafaat di kemudian hari, bersanding bahu dengan Rasulullah dalam syurga, yang kedua geupeupanyang umu. Kemudian yang kedua, ureueng-ureueng nyang cinta kepada Rasulullah, ureueng nyang galak baca sejarah Nabi, sehingga watèe tabaca sejarah Nabi, muho geutanyoe han terombang-ombing lé deungon aliran-aliran sesat, paham-paham, deungon aliran nyoe, aliran jih, teutap geutanyoe aliran Ahlussunnah wal Jamaah, ikot teungku-teungku pesantren. Yang ketiga, geutanyoe cinta kepada Nabi, mencintai ureueng-ureueng nyang geucintai lé Nabi. Aisyah, para sahabat mencintai orang-orang yang dicintai oleh Rasulullah. Nyang keujeuet, ya Umar, Utsman, Ali, Abu Bakar sahabat Nabi, Tuan Fatimah binti Rasuli, Nabi Muhammad junjungan kami. Tanyoe bukti cinta juga kepada para sahabat, kepada aneuk Nabi. Nyoe keuh bukti suri tauladan nyang taikuti dari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan mi dalam udép geutanyoe hana jiôh dari Rasulullah, hana jiôh dari jalan Rasulullah. Mudah-mudahan geutanyoe seumaken uroe seumaken taturi Rasul, seumaken uroe seumaken taturi Allah. Dan deungon nyan keuh iman geutanyoe akan kokoh lam dada, han mudah terombang-ambing oleh berbagai godaan dunia, han mudah ngon narkoba, han mudah ngon keujahatan laén, han mudah geulap mata. Mi, bak manusia bék tameulakée, beuh, bak manusia bék tameulakée. Meulakèelah kepada Allah. "Ud'uni astajib lakum," pintalah kepadaku, niscaya aku akan mengabulkan permintaanmu. Bék galau ketika hana ibi lé manusia, tapi galaulah ketika tidak mendapatkan rahmat dari Allah Subhanahu wa Taala. Amin ya rabbal alamin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik.